Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Shaqzanq nya-eu mirtsaq, nuisar maqza-eu mirma, noeqcoer zagui-eu tanqhawr, jawrluf-eu heuzir lafkhoer, sheuqghae laf-eu yawsanr-or, hawpir laf-eu yawsanr-or, daefngae tiqzir Miqyaer-anr guiqlanq huiqma. Aqmaeq dawq bi ngaeq nya-awr nawr-anr yadzaq ceuq-eu, ngaq-euq naqbawr-anr gaqnya-awr Miqyaer dawq ya narhaq-eu, ngaq-euq myavnuiv mawrnya-awr guiqmawr laf-eu Jarlif, daefngae tiqzir Miqyaer-anr guiqlanq huiqma. Daefluf-eu poeq Miqyaer-anr guiqlanq-awr tsaqtsaq-aer jaceuq, banqhuiq yawsanr ngaq-anr garma sheuqghae laf-eu, ngaq-euq lafkhoer Miqyaer-anr guiqlanq khof-eu maqjav, ngaq-euq dawqcar heubymr nae guiqlanq huiqma. Shaqzanq nya-eu mirtsaq, nuisar maqza-eu mirma, noeqcoer zagui-eu tanqhawr, jawrluf-eu heuzir lafkhoer, sheuqghae laf-eu yawsanr-or, hawpir laf-eu yawsanr-or, daefngae tiqzir Miqyaer-anr guiqlanq huiqma. Aqmaeq dawq bi ngaeq nya-awr nawr-anr yadzaq ceuq-eu, ngaq-euq naqbawr-anr gaqnya-awr Miqyaer dawq ya narhaq-eu, ngaq-euq myavnuiv mawrnya-awr guiqmawr laf-eu Jarlif, daefngae tiqzir Miqyaer-anr guiqlanq huiqma. Daefluf-eu poeq Miqyaer-anr guiqlanq-awr tsaqtsaq-aer jaceuq, banqhuiq yawsanr ngaq-anr garma sheuqghae laf-eu, ngaq-euq lafkhoer Miqyaer-anr guiqlanq khof-eu maqjav, ngaq-euq dawqcar heubymr nae guiqlanq huiqma. Daefluf-eu poeq Miqyaer-anr guiqlanq-awr tsaqtsaq-aer jaceuq, banqhuiq yawsanr ngaq-anr garma sheuqghae laf-eu, ngaq-euq lafkhoer Miqyaer-anr guiqlanq khof-eu maqjav, ngaq-euq dawqcar heubymr nae guiqlanq huiqma. Guiqlanq huiq-eu dawqcar-or guiqlanq huiqma. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, tsawrhaq tiq ghaq-euq daefzir garkawv mae. Aqdui kharmr kharshar-eu jeq lafkhoer, aqyawf-anr noeqkeuv-awr mr-awq. Aqyawf aqdui-anr yawtsaq yawdawr garma-anr toeqmaeq laf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-aq, aqdui-anr bosav-eu ghaq mae. Jaceuq-eu sanqbof 104:24, 104:24 lafkhoer aer-eu, jeqzaq gharduq yarmof maqaer, nawr bidaef-awr, tsawrhaq-euq gharduq sanqlanq ghawqdar deuq bidaef bimuiq-ir-awr, mirtsaq-anr nae dzaqdzaq dawrdawr deuq, jaqlav ghovcaer deuq bidaef-eu mae. Tsawrhaqzaq-euq nuima-anr laqkhaq bicaer-eu gharduq, aqgaf jar uir dovlarni maqaer, tsawrhaqzaq-euq ghawrmawr lavsav-eu gharduq, saqloq cir dovlarni maqaer, tsawrhaqzaq jaq-awr ghaq bi anr-eu gharduq, kaqmur dovlarni maqaer, Miqyaer tsawrhaqzaq-euq gharduq teulof-aer janr-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer aqdui-anr bosav-eu tiqjeq-anr taef-aer bosav-awr bidaef bijawr naeqlaf-eu maqngeur-a. Jeqzaq arjir, khoyaq ngayaq, bawrtsanq sanqlanq, jircuq ni-anr bosav-eu ghaq pyeuf-eu mae. Sanqpaq Miqyaer nae kataq-euq arbawr deuq pyeuf-eu Leqbaqnoq gawqjawq-anr daef-eu Suqlir arbawr deuq uqyaer tiqlof ya-eu mae. Arbawr khoerdeuq-anr arjir banqbanq-awr, miqshuq arbawr-anr uirjoeq banqbanq-eu mae. Gor-eu gawqjawq khoertav yaq jawr-awr, pyaq iq deuq khaqlo ganq-anr jur yaf luf-eu mae. Bala arsiq bitof-eu gharduq, Miqyaer bala-anr bae-awr, nanrma ghae aqyawf yaga anr-eu aryamq aqyawf siqnya-eu mae. Uqcif-anr Miqyaer bae-awr yanrle ngae, bawrtsanq jeqzaq deuq dovle-eu mae. Arlaqjaq shir-euq zaqdeuq bawrtsanq jeqzaq-anr sanr ngae, joeq-awr Miqyaer nae birnaeq-eu jar-anr povjaq-eu mae. Nanrma dovlar ngae, aqyawfmaf ghofler-awr, lokhanq lafkhoer ghof yuf ler-eu mae. Tsawrhaqzaq deuq yawqha-euq myawq ngaeq yar ngaeq-anr dawqler-awr, uqcif cifle ngae keuvni mr-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Sanqpaq Miqyaer nae mr-euq deuq-anr hawsher, gar myaq duidui-eu mae. Tsawrganr anr duidui-eu lafkhoer, khoerdeuq dawqtawvluf-anr Miqyaer mrtaq shartaq-awr, mirtsaq khoertav doeni boeqboeq luvluv deuq byan-eu mae. Huiqdui jir duidui-eu iqmalavshav jav-awr, maqgui jircoer-eu boeqboeq luvluv deuq huiqhuiq nyir nyir khoer lafkhoer tiqbyan ni jawrluf-eu mae. Lavsav khoertav sarbaq-euq deuq canluf-awr, nawqnae baetaq-euq lavsav byavyanq khoermawr, lavsav dawqdan nir gha luf mae. Aqyawfmaf maef ngae bidzaq bidawr-eu gharduq, dawqtawvluf nawq-anr taef-aer ghoeluf-eu mae. Nawr aqyawfmaf-anr bidzaq bidawr-eu mirnae, aqyawfmaf yadzaq yadawr daef-eu mae. Nawr aqyawfmaf-anr bidzaq bidawr-eu mirnae, aqyawfmaf nuikhanr shirduq jav-eu mae laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer aqdui-anr bosav-awr bidaef bijawr laf-awr bidzaq bidawr laf-euq baqdanae, aqdui guiqlanq sharngae heulof-aer yashar mae. Mq khoertav jawr-eu ngamaf-euq Aqda-or, iqnan loq-eu jaq-eu dawr-eu jeq, iqnan nawr ngamaf-anr bifnaeq laf laer yashar mae. Sanqpaq Yeqsur aer-eu, dzaqdzaq dawrdawr garkawv taef-aer sharnoeq sharnoeq-aer nawmaf nuima shaqyanq taqmr. Lawrkiq yaq deuq-aq, khoerdeuq dawqtawvluf-anr povluf mae. Nawmaf khawf, khoerdeuq loq mae laer nawmaf-euq Aqda Miqyaer siqnya mae. Khoerjeq-anr maqpov ni Miqyaer-euq nuikhanr-anr pov-awq. Nawmaf loq-eu jeq Miqyaer nawmaf-anr khoerjeq khawf bifnaeq laf taef-a. Jaceuq-eu sanqbof yawhuiq 65, yawnyir 11-awr 13, yawhuiq 65, yawnyir 11-awr 13-anr khawf hawsher. Jaqlav ghovcaer yadui dui le ni nawr janr-awr, nawr kharjawr keuv gar bawle yale-eu mae. Jeqzaq gavkhanq-anr jeqzaq tiq teur jawr-awr, gawqjawq baqgha-anr laqkhaq caer-eu jeq byanluf mae. Daega-anr yawr tiqbyan ni jawr-awr, daekhawf-anr caer tiqbyan ni daefluf mae. Yawqjeq navluf laqkhaq caer-awr gur-eu lafkhoer, car-eu dawq carluf mae. Khoermirnae, aqjox-aer yadzaq yadawr-eu garkawv khawr-eu, aqjox-aer yadm yaghaq-eu garkawv-anr khanqtaq lanr. Nishawq gharduq iqnan nae khanqtaq lanr. Nishawq nan khanqlanr paq-aer ghae-eu jeq, nishawq nan tiqbyan tiqlof javluf mae. Yawqnan navluf aqyawf ngae nan khanqlanr-eu jeq tiqlof jav mae. Khoermirnae, jaq-eu maqaer, dawr-eu maqaer, kharmr kharshar-eu yawqjeq navluf Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni mr-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui jaq-eu dawr-eu jeq garkawv-anr sharnoeq ngae, tiqjawr-aq, aqjeq jeq jaqnya ta. Sanqpaq Yeqsur aer-eu, lafnyir pawnae tsawrhaq-euq lafkhoer khar-anr ir-eu jeq-aq, aqyawf-anr maqmuiq maqshawr-aer bijawf lar nya-eu tiqjeq maqjav-a. Aqjeq mirnae aernar, nuima-anr maqanr ir-aer, bawma-anr anr ir-awr, lafnyir paw irdov dzae-eu mae. Aqyawf khoerlof-aer aer-eu-aq, dzaqdzaq dawrdawr dawqtawvluf yawshawr mae laer aermawf-eu mae. Aqyawf heulof-aer paraer-eu, tsawrhaq-euq lafkhoer nae dovle-euq jeq-aq, tsawrhaq-anr maqmuiq maqshawr ni bipyeuf ir nya-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, nuima lafkhoer nae dovle-euq jeq-aq, maqmuiq maqjaq-eu jeq pyeuf-eu mae. Smrkhoeq khoeq tanrjoe joe-eu tsawrhaq, saef-eu aqcawq-euq miqzaq yoyaq-anr banq-eu, aqcawq-euq myawq-anr maerjuir juir-eu, yawhaiq jeq mr-eu, jaqmyawf myawf-eu, smrkhav khavjaq-eu, myavnav-eu, jabu jadoer-eu, nuima huiq-eu manr-eu, aqdzawq dzawq-eu, argan gan-eu, heulof-aer ghae-eu deuq mae. Maqmuiq maqjaq-eu heudeuq dawqtawvluf, tsawrhaq-euq lafkhoer nae dovle-eu jeq pyeuf-awr, tsawrhaq-anr maqmuiq maqshawr ni bipyeuf ir-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqcawq-anr taf-eu jeq-anr khawf sharnoeq-awq. Siqnya-eu nuima baqdanae maqnarhaq ni laev-anr anqluf-eu shaqjir yeudzaq-awq. Kali-anr maqjan-eu tsawrhaq yawbui bui-eu lafkhoer, nawq-anr aqcawq kurlar ngae, nawr ir mawf nar, ir-awq. Khawqjeq khoertav khar ciqdav laf-eu yawqjeq navluf-anr nawr jaqnya taef-a. Siqnya-eu nuima baqdanae tiqjeq-iq taqnarhaq. Aerkhawf, lawrkiq yaq khoerghaq Kalizaq deuq-aq, tanqpanq aqma mawrkanr-anr lawrnaeq ghaq-euq shaqjir-aq, nawmaf maqjaq hmq-a laer noeq-awr, nawq-anr aernaeq-eu ma laer aernaeq laf nar, nawq-anr aernaeq laf-eu khoerghaq baqdanae sanqtiq tiq har taqbi ya, taqbi noeqlaeq-aer ngeur-a laq laer aer-awr maqjaq nar, tsaqdzaeq mae. Nawr teulof-aer janrnya-eu baqdanae lawrkiq yaq khoerghaq noeqlaeq khar maqya-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, siqnya-eu nuima laer aer-eu-aq, nawq-euq siqnya-eu nuima-anr aermawf-eu maqngeur-a. Aqcawq-euq siqnya-eu nuima-anr aermawf-eu mae. Ghaqkhaer Pawrluv aer-eu, Ngar mr-eu aqkawq-aq, jav-eu deuq-anr aqcawq-euq siqnya-eu nuima-anr aqjeq mirnae lavcoeq-eu nga. Khoermirnae, nawmaf jaq-eu maqaer, dawr-eu maqaer, aqjeq mr-eu maqkaq, yawqjeq navluf lafkhoer aqcawq Miqyaer-anr jaceuq ni mr-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, maqjaq maqdawr paq-aer ghae-eu jeq-anr-aq, yanr-eu tsaq mae. Aqnar-iq laer gur-eu aqsurghaq-a, ghawqshaq-aer ghae-eu aqsurghaq-a, dawq ghofdov-eu aqsurghaq-a, tiqjeq-iq maqngeur gar marnar marbyawf baw-eu aqsurghaq-a, myavnuiv ner ceuvni ghae-eu aqsurghaq-a, jirbaq maqyaef-eu khoer-aq, maqghaq ni ghae-eu deuq hawr-eu, yaeflar jarkeuq keuq taq-euq jeq-anr pov-eu tsawrhaq deuq mae. Yawner ner-aer narguir guir lar-awr, kawqlanr-anr yawkawr-aer uv-ir-eu jirbaq-anr taqhaw. Arsaq saqlar ngae-aq, dofkhav-eu arlawr lof-aer dovlar-euq mae. Dof ardzaeq-aer khav-eu arlawr hawr-eu jirbaq-aq, maqbeugar-a. Tiq maernmr pyeuf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, teubaqda nae jirbaq taqdawr yaef. Dawryaef nar, kharbyawq kharmoq-eu jeq taef-aer mr-eu mae. Teulof-aer maqjanr ni yawmuiq-aer noeqpov noeqpar-awr, zifdan ni daef-eu lafkhoer, yawqha-euq lafkhoer muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer tiqbyan ni bijawr-awq. Nymq-mr Kalizaq pyeuf-awr jawr-eu deuq khawf, arhu Kalizaq maqpyeuf-eu Miqyaer-anr maqsiq nya ngae, maqjan lar-euq khoerngae, nymq-mr lawrkiq yaq daef-eu lof-aer daef-awr khoerlof-aer mr-euq mae. Aqjox-aer daef-awr aqjox-aer mr-euq nga laer aernar, shiqshaq jir-euq nuinoeq nuilov geufgeuf-aer, jirbaq dawryaef dawryaef-aer, ardzaeq dzaqdzeur dawrdzeur dawrdzeur-aer, maqtsaq maqdawr-eu jeq-anr bawq-iq ghae ghae-aer mr khawr janr khawr-eu uqtaf, Tanqpanq aqma mawrkawr-anr khawf uqduq tanq-eu maqtsaq khawf tanqhaw-euq mae. Aerkhawf, nymq-mr Miqyaer-euq zaq, Yeqsur Kali-euq zaq geuf-awr, Kali-anr janlar-euq tsawrhaq deuq-aq, lawrkiq zaqdeuq mr-eu jeq-anr maqpar mrni ya byaerdzae jir-euq mae. Byaerdzae jir-awr, lawrkiq zaq mr-eu daef-eu lof-aer maqpar mrcaw daefcaw ni nuima yawshuif yapar-euq mae. Teulof-aer parlar jir-euq gar aqyawfmaf yamawr ngae, zanqler-awr aqyawfmaf nawmaf-anr yaeqbawq saerlu-aer aer taef-a. Teumirnae yazanr mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, tiqnan keuvlar ngae-aq, tsawrhaqzaq aqsurghaq maqkaq, yawqha nae kharmr-eu lof-aer yarkhaq dar-eu ghaq-euq maeqshi yajawr maeqnaeq gar keuv taef-a. Yarkhaq dar-eu ghaq daefluf-eu tsawrhaq-anr maqaer, shir-euq tsawrhaq-anr maqaer, dar-eu laer laeqhmq taq-eu mae. Teubaqda nae yanr-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, jirbaq dawryaef-eu deuq hawr-eu jaqbov dawrbov bov-eu deuq naeq-aer maeqbawq taqmr. Jaqyaef dawryaef-eu jeq saqle zanqle-eu garma pyeuf-eu mae. Jaq-eu hawr-eu yuf-eu taef-aer nawr siqnya nar, maeqtsoeq paercaer yadm gar keuv taef-a. Uqshawq yawnaf-aer tur-awr jirbaq dawr-awr, uqcif myav-ir ngae keuvni dawryaef-eu tsawrhaq deuq-aq, yanoeq shaqdui dui taef-a. Aqyawfmaf jaqbyawq dawrbyawq byawq gar danrmq diq bawqlaw baw caer laer civ byawq ghaq-eu jav, jirbaq jav khawf, Sanqpaq Miqyaer nae mr-euq gar-anr maqshar sawr-aer, aqyawf-euq kuiryar lafyar maqsiq nya. Jirbaq dawr-eu aqcawq taf-aer dzaeq-awr, jirbaq jirkeuq maqguv ni dawrpeuq-eu tsawrhaq deuq yanoeq shaqdui dui taef-a. Aqyawfmaf lafnmq nmq gar noeqmuiq-awr, yawlaeq yawca ghaq-anr pyaeq-awr, maqlaeq maqca gar tif-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, shiqshaq jir nae mr-euq gar-aq, heulof-aer byacaevni mawrlar-eu mae. Khaqmiq sheu-eu, maqmuiq maqshawr-eu, maqtsaq maqdawr-eu lafkhoer yuftaf joetaf-eu, tanqpanq aqma mawrkawr-anr uqduq tanq-eu, mawrloq jamaw-anr ghoe-eu, tiq ghaq tirghaq muir-eu, dawq-eu cae-eu, maeqjuir juir-eu, nuima paer-eu, yawqha-euq gharduq taef-aer sharnoeq-eu, ghawq-ir ghae-ir-eu, armur mur pav-eu nuima anr-eu, myavnav-eu, jaqyaef dawryaef-eu, maqtsaq maqdawr-eu, bawq-iq ghae-eu, heulof-aer ghae-eu deuq mrdov laf-eu mae. Khoerlof-aer daef-eu tsawrhaq deuq-aq, Miqyaer mirkhanq-anr urler mawf khawf maqurler nya-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, jardzaq sheuq-awr guiqlanq shar-eu, Miqyaer aer-eu, Ngar geufmawf-eu jardzaq sheuq-eu-aq, heulof-aer ma. Khaeq-eu khav-eu smrcav puir-awr, maqtsaq maqdawr-eu khavbaf pidzae-eu uqtaf, khaeq-awr khav-eu jeq-anr daqluf-eu deuq-anr pyaeqnaeq-awq. Khawf maef-eu deuq-anr bidzaq-awr, nymr maqjav-eu deuq-anr khageuf-eu uqtaf, maeqtsoeq maqjav-eu deuq-anr maeqtsoeq bifnaeq-awq. Nawmaf maqdzaq-eu yanr janr ngae, jaqmyawf myawf-eu tsawrhaq lof-aer myavpyawq nyoeq heu ni taqghae. Teulof-aer ghae-eu tsawrhaq deuq-aq, yawqha maqdzaq ni janluf gar bisiq bimawr-eu laer myavpyawq cirjawf ni jan-awr jawr-eu mae. Ngar nawmaf-anr aqdirma-aer aernaeq nya. Aqyawfmaf yawqha-euq guiqlanq yawqha ya-eu mae. Nawr maqdzaq-eu yanr janr ngae, myavduq puf-awr uqduq kav-awq. Nawr khoerlof-aer janr nar, nawr janluf gar aqcawq maqsiq maqmawr nya-a. Aerkhawf, tsawrhaqzaq maqsiq maqmawr nya khawf, Aqda Miqyaer siqnya mawrnya-awr, nawq-anr guiqlanq biflaf taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer aer-eu maqdzaq maqdawr minav-aer jeqhuq jaceuq-eu jeq anr-eu yawtsaq yawdawr jeq-anr siqnya-eu tsawrhaq ngaq-anr jaceuq jaceuq-aer jaqnya mae laer Miqyaer aer-eu mae. Dzaqdzaq dawrdawr deuq dawqtawvluf ngaq nae baetaq-euq ma laer Miqyaer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer nae khar baetaq-euq yawqjeq navluf yawmuiq mae. Aerkhawf, tsawrhaqzaq Miqyaer nae baetaq-eu jeq-anr yur-awr yawcawv lavpyeuf, yawdoer yawhaiq jeq lavpyeuf nya lavdov nya-eu mae. Miqyaer nae baetaq-euq maqmuiq-eu jeq laer tiqjeq maqjav-a. Aerkhawf, tsawrhaqzaq mrlaeq zmqlaeq-eu mae. Miqyaer nae mrtaq-eu jeq-anr mrcawv-eu mae. Hawsher, tsawrhaqzaq Miqyaer nae baetaq-euq arbawr khaqlo mirtsaq yur-awr, tanqpanq aqma mawrkawr taev-awr, heu-aq Miqyaer mae laer aer-aer uqduq tanq-eu mae. Arbawr tiq bawr lafkhoer tiqkhaev miqdzaq geuf, tiqkhaev tanqpanq aqma mawrkawr pyaf-awr uqduq tanq-eu mae. Tsawrhaqzaq heulof-aer mr gar hawngae, uqduq-anr irnmf maqanr-eu lof-aer dur-awr, aqdzawq argan mrmyawq mr-eu lof-aer dur-eu mae. Khaeq, teumirnae tsawrhaqzaq Miqyaer nae bimuiq-eu jeq-anr mrcawv luf-eu mae. Teumirnae tsawrhaqzaq heu-aq, Miqyaer nae yarkhaq dar gar maqya daq-aer tiqjeq ghae-awr nae-iq maqbuq-ir nya-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, tsawrhaqzaq-anr teulof-aer bimr ni, binoeq dovler ni ghaq bif-eu ghaq aqsurghaq laer siqnya ma laq? Naef Saqdaq baqdanae mae. Tsawrhaqzaq caw tae caw tae-aer mrlaeq mrca-awr mrcawv luf-eu mae. Naef Saqdaq tsawrhaqzaq-anr taef-aer muir-eu taef khawf maqngeur-a. Miqyaer-anr khawf muir-awr, Miqyaer nae mrtaq-eu jeq-anr yur-awr mrcawv luf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, uqshoe aer dzeur laf-eu deuq noeqtaq ma laq? Aqjeq-a, Miqyaer aqdui-anr yawqnan navluf bosav bosav-aer yawmuiq-aer cu naeqlaf-eu mae. Jaqlav ghovcaer deuq, arsiq arluv deuq yawqnan navluf biflaf-awr bidzaq bidawr naeqlaf-eu ghaq Miqyaer mae. Taqngaer de. Miqyaer biflaf-eu guiqlanq deuq-anr guihaw ngae, tiq hmq jir tiq hmq maqgui jir coer. Yamr dzaq ya khawf dawr nyani gharduq, uqyaer uqtsar dzaqlaer deuq biflaf-awr, arsiq arluv yawshuif deuq keuvle ngae, laqkhaq tiq caer nawr damq naeq ma. Damqtaq-eu dawqtawvluf, Miqyaer-or, nawr hageuf laf. Nuima ghawrmawr dawqtawv, nawq-anr anaeq ma. Siqyoeq kharjav-eu dawqtawv, Miqyaer nawr baetaq-euq. Yawqjeq nar khoertav guiqlanq biflaf-eu Miqyaer-anr jaceuq. Miqyaer biflaf-eu guiqlanq deuq-anr guihaw ngae, tiq hmq jir tiq hmq maqgui jir coer. Yamr dzaq ya khawf dawr nyani gharduq, uqyaer uqtsar dzaqlaer deuq biflaf-awr, arsiq arluv yawshuif deuq keuvle ngae, laqkhaq tiq caer nawr-anr damq naeq ma. Damqtaq-eu dawqtawvluf, Miqyaer-or, nawr hageuf laf. Nuima ghawrmawr dawqtawv, nawq-anr anaeq ma. Siqyoeq kharjav-eu dawqtawv, Miqyaer nawr baetaq-euq. Yawqjeq nar khoertav guiqlanq biflaf-eu Miqyaer-anr jaceuq. Jaceuq ma Miqyaer-or, nawr jaceuq geuv Miqyaer mae. Dawqtawv khoertav banq huiq-eu Miqyaer. Jaceuq ma Miqyaer-or, nawr jaceuq geuv Miqyaer mae. Dawqtawv khoertav uvlanr-eu Sanqpaq. Jaceuq ma, nawq-anr gurgoer tsaq-awr jaceuq. Nuima lafkhoer nae jaceuq ma. Haleluya, haleluya, haleluya. Nawq-euq tsawrmyanr jaceuq ma. Sanqpaq khoertav Sanqpaq pyeuf-awr, Miqyaer khoertav Miqyaer nawr mae. Ardanq bae arsaq saq maqbaw-eu Miqyaer nawr tiqghaq taef. Jaceuq ma Miqyaer-or, nawr jaceuq geuv Miqyaer mae. Dawqtawv khoertav banq huiq-eu Miqyaer. Jaceuq ma Miqyaer-or, nawr jaceuq geuv Miqyaer mae. Dawqtawv khoertav uvlanr-eu Sanqpaq. Jaceuq ma, nawq-anr gurgoer tsaq-awr jaceuq. Nuima lafkhoer nae jaceuq ma. Haleluya, haleluya, haleluya. Nawq-euq tsawrmyanr jaceuq ma. Sanqpaq khoertav Sanqpaq pyeuf-awr, Miqyaer khoertav Miqyaer nawr mae. Haleluya, haleluya, haleluya. Nawq-euq tsawrmyanr jaceuq ma. Sanqpaq khoertav Sanqpaq pyeuf-awr, Miqyaer khoertav Miqyaer nawr mae. Ardanq bae arsaq saq maqbaw-eu Miqyaer nawr tiqghaq taef. Haleluya, haleluya. Nawq-euq tsawrmyanr jaceuq ma, Sanqpaq Miqyaer-or. Haleluya, nawq-euq tsawrmyanr jaceuq ma. Sanqpaq khoertav Sanqpaq pyeuf-awr, Miqyaer khoertav Miqyaer nawr mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma.